Penyanyi Agnes Monica tampil energik di hari terakhir pagelaran Synchronize Fest 2022. Acara tersebut digelar di Gambir Expo Kemayoran, Jakarta Pusat pada Minggu 9 Oktober 2022. Agnes Mo membawakan lagu-lagu hit seperti Cock Bottle, Bilang Saja, hingga Tak Ada Logika dengan menyuguhkan rasa internasional. Namun sebelum tampil di panggung, pemilik nama asli Agnes Monica Muljoto ini mengakui sempat kehilangan suaranya. Hal ini diungkapkan Agnes Mo di atas panggung Dynamic Stage di sela-sela lagu Muda dan Nanana. Kendati begitu, saat melihat antusias penonton yang begitu tinggi membuat Agnes kembali bersemangat untuk menghibur. Bahkan Agnes juga mengambil nada tinggi dengan lengkingan suaranya lewat lagu Matahariku. Agnes Mo total membawakan 8 lagu di acara tersebut. Ada pula momen menarik ketika Agnes menarik 3 penonton naik ke panggung untuk bernyanyi dan menari bersamanya. Momen itu terjadi saat ia menyanyikan lagu Bilang Saja. Sebagai penutup dalam penampilan itu, Agnes Mo membawakan lagu yang berjudul Tak Ada Logika. Sudah nonton? Jangan lupa like, subscribe, dan share ya!